Ni'n troi at ti o ddiwy'n tad, a thadyn harglwydd Iesu Grist, yn ymwybodol y prynhawn yma gyda'n gilydd, fod ni'n dyfod i'th addoli di, ac ni'n dymuno o dad i ni cael addoli di yn y gwirionedd ac yn yr ysbryd, ac yn ymwybodol o dy bresenoldeb i'n cynnwrthwyo ni y prynhawn yma, heb ddod ti allwn ni wneud dim, ond trwy ddod ti mae'r gobaith gyda ni yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr ymwyn gyntaf yw 450, 450, o deffro'n fore fe wnaid gwan a'r doriad cynta'r dydd, a llwy'r gysegra ddyddiau'n does i'r gwrthrych gorau sydd 450. Wel, cyn y cyhoeddiadau, diolch i chi am gael bod yma unwaith yn ragor yn eich plith chi, a dod â cyfarchion hefyd o'r eglwys yn Abertawe, yn enwedig gyda'r bobl o Iran. Bore yma nhw'n dweud wrtho fi am gofio yn gynnes iawn ato chi. Maen nhw'n dod o Gaerdydd i ni yn Abertawe, ac ni'n croesawu nhw ac yn falch i cael nhw. Felly cyhoeddiadau nawr, croeso ar ôl y gwasanaeth eto y lluniaeth ysgafn, ac wedyn cyfarfod gweddi, drydydd nos Iau, Ionawr 16, a oedfa nesaf prawn Sul eto am hanner awr 3. Diolch yn fawr. Ac yn awr gawn ni wneud y casgliad a canu gyda'n gilydd 366. A eistedd i canu hon.
Mae'r darlleniad y prynawn yma yn yr Hen Testament, Proffwyd Eseia, ar 9fed benod, darllen o'r adnod gyntaf i dy 7fed adnod. Ond chi'n sylwi ar gair cyntaf yn y benod yna yw eto. Ac felly mae fe'n edrych yn ôl, ac mae'n bwysig i ni sylweddoli y sefyllfa, ac ni'n cael gweld yn weddol glir yn yr adnod olaf o'r benod, o'r 8fed benod, adnod 22. A dyma'r adnod yna, a hwy edrychant ar y ddeiar, ac weled drallod, a thywyllwch, niwl cyfyngder, a byddant wedi ei gwthio i dywyllwch. Dyna'r cyflwr felly gyda'r genedl pan ni'n darllen yr 9fed benod yma. Felly 9fed benod ar adnod gyntaf. Eto, ni bydd y tywyllwch yn ôl yr hyn a fi yn y gofid, megis yn yr amser cyntaf, y cyffyrddodd yn ysgafn ar thir Zabulon a thir Naftali, ac wedi hynny yn ddwysach y cystuddiodd hi wrth ffordd y môr, tu hwnt i'r Iorddonen, yn Galilea, y cenhedloedd. Y bobl arodiasant mewn tywyllwch, a welsant o leini mawr, rhai sydd yn aros yn hir cysgodangau, y llywyrchodd goleini arnynt. Am lleiaist y genedlaeth, ni chwanegais lywenydd, llywynysant gerf dyfron megis y llywenydd amser cynheuaf, ac megis y llywynachant wrth rannu ysbail. Canis drwsiaist iau ei fai chef, a ffon ei ysgwyddef, gwialed ei gwrthrymwr, megis y nydd Midian. Canis pob cad yr yfelwr sydd mewn trwst, a dillad wedi ei tribaeddi mewn gwaed, ond bydd hwn trwy losgiad a chynnig tân. A dyma'r adnod y prynhawn yma, canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd llywodraeth ar ei ysgwyddef, a gwelir enwef rhyfeddol, cynghorwr y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefydd. Ar ei leithrwydd ei lywodraeth a'i dangnefydd, ni bydd diwedd ar orseddfa Dafydd, ac ar ei frenhiniaeth ef, i'w threfnu hi ac i'w cadarnhau, a barn a chyfiawnder o'r pryd hwn a hyd byth, zel arglwydd y lliodd, a wna hyn. Amen. Awn ni droi at y diw yma nawr mewn gweddi. O ddiweintad i ni'n plygu yn pennau y prynhawn yma gyda'n gilydd. Ni'n ymwybodol iawn o beth rydym ni'n wneud gyda'n gilydd y funud yma. Ni'n troi at ti, yr unig wir Dduw, y Duw o'r dechreuad. Ni'n sylweddoli o ddad fod ti'n Dduw sydd wedi creu'r holl i ni'n weld trwy ein harglwydd Iesu Grist ac yn ein cynnal ni. Ac i ni'n diolch i ti o dad fod gyda ni'r gobaith yma, prynhawn yma trwy Iesu Grist i ddod o flaen mewn gweddi, yn cydnabod mae'r arglwydd Iesu Grist yw y cyfan i ni, y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Ni'n sylweddoli allwn ni ddim dyfod at ti yn unrhyw ffordd arall. Y gwirionedd a'r bywyd feth yw ein gobaith ni. Ond ni'n diolch i ti o dad fod ni'n gwybod fod y gobaith yma yn sicr. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyflawni y cyfan oll ein mwyn ni. Ac ni'n dyfod o flaen di yn cyffesu ein pechodau. Gwybod nad oes gyda ni'r un gobaith o fewn ein hunain. Hyd yn oed i ddod o flaen di mewn gweddi, does na ddim drws agored i ni, o'n stad naturiol, wedi cael ein geni mewn pechod, ac yn byw mewn pechod. Ond ni'n diolch i ti o dad, fod y trigaredd wedi dyfod trwy Iesu Grist. Ni'n darllen trwy'r Hen Testament yma, o'r ddyfodiad rhyfedd yma, oedd i ddod. Y bachgen yma oedd gael ei eni, canis bachgen a enid i ni.
mab a roddwyd i ni, a'r cyfan ynddo fe o dad. Ac i ni diolch i di'r dad fod y cyfan wedi ei cyflawni, o gyda ni'r testament newydd y prynhawn yma, sydd yn sôn am yr enedigaeth rhyfedd yma. Ni wedi cofio'n arbennig am yr enedigaeth yma, dyddiau diwethaf yma. Ond diolch i ti o dad, mod ni'n cofio am yr dyddiad arbennig yma pan ddaeth e i'r byd. Ni'n cofio am hynny bob sul i ni'n cyfarfod gyda'n gilydd. Cyfarfod yn ei enw ef o dad, ac am ei enw ef gael ei godi i fyny. Ac i ni sylweddoli o dad bod ni'n dyfod ata ti i ofyn hefyd am bresenoldeb y mab yma gyda ni, bresenoldeb a cymorth yr Ysbryd Glan, y tad, y mab a'r Ysbryd Glan, y cyfan oll, y tri yn un. Ac i ni'n diolch i ti o dad, bod ni gyda'n gilydd y prynhawn yma, felly gyda lawer o fidiau efallai yn ein calonnau, siomedigaethau efallai sydd wedi dod yn traws nid yn oed y flwyddyn sydd wedi mynd heibio. Ac efallai bod ni'n siomedig efallai am rhywbeth sydd i ddigwydd yn y flwyddyn sydd i ddod. Ond ni'n diolch i ti o dad fod y gair y prynhawn yma yn dangos i ni y gobaith sicr sydd gyda ni yn o ti fel Duw. Bod y cyfan oll o dan dy law di, lywodraeth di, a ti'n gwybod bob cam i ni'n gymeryd, pob gair i ni'n ddywedyd, popeth sydd yn mynd ymlaen yn ein calonnau ni. Ac i ni'n diolch i ti o dad fod y calonnau yma wedi cael ei newid o galonnau caled i galonnau sydd yn gwybod mae Iesu Grist yw dy fab di, yr unig ynedig fab. Ac i ni'n diolch i ti o dad am y cariad rhyfedd sydd gyda ti tuag ato ni. Canis felly carodd Duw y byd. Ac i ni'n diolch i ti o dad fod ti wedi rhoddi yr arglwydd Iesu Grist i ni. Ac i ni'n diolch i ti o dad fod e wedi dyfod o'i fodd ac wedi byw yn y byd difrifol yma ac wedi cael pethau ofnadw yn ei gwneud iddo fe ac yn dweud amdano fe, bobl yn ei erbyn e, ac yntau yn dyfod o dad i bregethu ac i ychau y cyfan i gyflawni y beth oedd yn yr addewidion yn yr ysgrythur. Felly o dad ni'n diolch i ti am ei gariad ef tuag ato ni, y ffrind gorau sydd gyda ni. O dad, ni'n diolch i ti o dad fod yr hawl gyda ni ddod y prynhawn yma felly trwy y ffrind yma sydd ar dy ddeheilawd di, Iesu Grist ein harglwydd. Ac i ni'n gofyn i ti'n arbennig o dad i ti fendithio'r oed yma i ni gyda'n gilydd. I ni cael gwybod o dad hyd yn oed am yr Ysbryd Glan yn rhoi cymorth i ni. A'r calonnau efallai sydd yn oer yn dyfod i fewn yma, prynhawn yma, yn sydyn yn gwybod am y gwirionedd ac yn llawenhau, clodfori dy enw di, rhoi clod i'th enw di. Ni'n gofyn i ti am brynhawn felly gyda'n gilydd. Ni'n cyffesu nad ydyn ni ddim yn haeddu dim o dad, ond y drigaredd i felly ni'n ddibynnol arno. Felly yn y gair, cadw ni'n sicr yn y gair o dad, a cadw ni yn y gwirioneddau. Ni'n gweddio am y capel fan yma, ni'n gweddio am yr oedfawn yn y bore, a prynhawn yma ac yn yr hwyr hefyd. I ti fendithio dy was yn arbennig, iddo fe gael gwybod yn aml iawn fan yma, bod gymaint o help gyda ge, bod ei galon yntau yn gwresogi wrth gyhoeddi'r efengil yma o flaen y bobl. Ac i ni am weld sôn o dad am drwyedigaethau fan yma, pobl yn dyfod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist am y tro cyntaf yn ei bywyd. Ni'n gwybod o dad bod teuluoedd yn gweddio yma am ei plant, am plant ei plant. Gwraig efallai'n gweddio am ei gŵr, plant yn gweddio am ei rieni. O dad, ni'n gwybod bod fel yma mai gyda ni ymhlith yr eglwysi. Ac ni'n gweddio yn dair bob dydd o dad am weld y bresenoldeb ni a gwybod am yr Ysbryd Glan unwaith yn rhagor. Dyw e ddim yn amhosibl i ti lanw y lle yma o dad. Ro'r sicrwydd yma i ni o dad bod ti yn dduw all ddyfod yn sydyn tuag ato ni unwaith yn rhagor a gweld y ddinas yma newid yn llwyr, y dinas yma yn ei bryndi a'i ffechod, a'r cyfan sydd yn rhan o'n cenedl ni o dad, wedi troi yn dy erbyn di, a'r calonnau yn galed. O dad, ni'n gofyn am y trigaredd, ni'n meddwl am yr oes ifanc yma dad, a'r pethau sydd yn rhoi o'i blaen hyd yn oed yn yr ysgolion. Ni'n gofyn i ti o dad am weld newid.
Ni'n gofyn i ti y fod gyda rhai sydd yn llywodraethu drosto ni. O Dad, am gweld rhai yn llywodraethu fydd yn caru'r gwaredwr Iesu Grist. Ac ni'n gwybod, o Dad, mae dyma'r unig ffordd ymlaen i'r genedl yn dy drigaredd. Bendithia bob un sydd yn pregethu y gair yn ffyddlon y prynhawn yma, trwy ein gwlad ni. Ni'n gofyn i ti, o Dad, iddo nhw wybod hefyd am y trigaredd yma. Mae'r gwaith yn galed y dyddiau hyn, ni'n gwybod hynny, am fod cymaint o galonnau caled yn gwrthod. Ond eto, o Dad, ti yw y Duw sydd yn sicr i ni, ti yw y Duw sydd yn gwybod y gorffennol, y presennol a beth sydd iddo fod i bob un ohono ni. Bendithia'r teuluoedd yma yn arbennig, o Dad. Gwna iddyn nhw gael presenoldeb Duw ar Iesu Grist yn eu cartref. Bob tro maen nhw'n agor y Beibl, bod nhw'n gwybod, o Dad, bod y gobaith o fewn y geiriau yma, yr ysgrythu'r yw'r unig gobaith sydd gyda ni, i ddod i adnabyddiaeth llwyr o'r arglwydd Iesu Grist. Mwyaf i ni'n nabod yr ysgrythyr, mwyaf fyddwn ni'n ei garu ef, ac i ni'n gwybod, o Dad, fyddwn ni'n gwybod am ei gariad rhyfedd ef tuag ato ni. Ni'n caru yr arglwydd Iesu Grist am fod e'n gyntaf wedi ein caru ni. Bendithia ni felly y prynhawn yma gyda'n gilydd, o Dad, yn dy drigaredd, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cyn troi at y gair, felly gawn ni canu gyda'n gilydd emyn 382, 382. Deied pechaduriau trian yn fynteoedd mawr ynghyd, doed yn ysoedd pell y moroedd i gael gweld dy wyneb pryd. 382.
Wel, gair wy'n rhoi o'ch blaen chi y prynhawn yma gymaint a dim yw gair gobaith. O'n i'n canu fan yna gyda'n gilydd, driennu sdyn, mae popeth wedi darfod, mae hwnnw fe hun. Ac yn y blaen, mae'r genedl yma mewn tywyllwch. Ac yn sicr fod y genedl yn chwilio am obeithio yn llawer I ffordd. Ond wy am sicrhau ni gyda'n gilydd y prynhawn yma fod ein gobaith ni yn unig yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni fel unigolion ac fel cenedl. Ac wy am godi testyn y prynhawn yma o Rifeiniaid 15, adnod 12. A thyrchefn yma Eseias yn dywedid fe fydd gwreiddi'n Jesse, ar hwn a gyfyd I lywodraethu y cenhedloedd, ynddo ef y gobeithia y cenhedloedd. Wel, mae'r gair Jesse yma, y gwreiddi'n Jesse yma yn troi ni nôl i'r Hen Testament. Nawr, amser y darlleniad oedd gyda ni, oedd y genedl mewn tywyllwch ofnadw, bygythiad fawr i'r genedl Iddewog trwy ymosodiad o Syria. A Dyw yn ymddangos I ddistrywiol bygythiad Syria yn ei balchder. Bod yna dywyllwch ymhlith y cenhedloedd Iddewig yn ei tywyllwch a'i gwrthryfela hwy. Felly oedd gwrthryfela gyda'r cenhedloedd ei hunan. Ac ni'n darllen ro'n ni wedi y bobl ar dyrsan mewn tywyllwch a welsant oleuni mawr. Rhai sydd yn aros yn hir cysgodangau, llywyrchodd goleuni arnynt. A dyma ni canis bachgen a anid I ni, mab a roddwyd I ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef ac yn y blaen. Felly oedd na oleuni wedi dyfod yn yr arwydd yma, a'r arwyddion yma, fod yr arglwydd Iesu Grist I ddyfod. Ni darllen yn Eseia nes ymlaen yn y bednod 11. Yna daw allan wyalen o gif Jesse, a byglurin y dif o'i wraidd ef, ac ysbryd yr arglwydd a orsfwys arno ef, ysbryd o'i thineb a deall, ysbryd cyngor a chadernid, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Dyma yr arglwydd Iesu Grist, pethau rhyfedd yn dweud amdano fe fan yma. Gwybodaeth a'r ofn yma, a'r perchedig ofn yma, oedd gyda ge fel mab at I dad. Ac awna ein deall ef yn fywiog yn ofn yr arglwydd, ac nid wrth olwg ei lygaid y barn fe, nac wrth glywed ei glistiau y cyrrydda fe. Felly y Crist yma ddim yn barnu yn ôl beth mae'n glywed, yn ôl beth mae'n weld, ond yn gwybod ein calonau ni. Felly dyna sydd o'n blaen i'r prynhawn yma yw'r arglwydd Iesu Grist. O'n i'n dweud dyma unig obaith y genedl yma yw cyffesu yr arglwydd Iesu Grist a cyffesu Dyw fer arglwydd. A dyna gobaith unrhyw unigolyn y prynhawn. Does yna'r un gobaith y llai roi o'ch blaen chi, ond y gobaith yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac fan yna ni moyn mynd y prynhawn yma, y gair gobaith yma. Nawr, ni'n gweld y gair mewn llawer I le trwy yn oed yr Rifeiniaid. Ac ni'n gwybod bod y gobaith yma felly yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyna'r 4 peth wi am roi o'ch blaen chi, penodau, syml iawn, ymle ceir y gobaith. Ddim yn cael gafael yn y gobaith pwysig ac anfodol yma. Ymle yma ein gobaith ni. Yma ffordd I ni'n gweld y gobaith yma mewn person. Ac felly wrth gwrs pwysigrwydd y gobaith yma. Wel, ymle ceir y gobaith. Ble ni'n mynd I chwilio am y gobaith yma? Os nad ych chi'n Gristion y prynhawn yma, ble allwn ni chwilio am y gobaith? Ni'n darllen yn Rifeiniaid unwaith rhagor yr un benod yma 15. Canis pa bethau bynnag a sgrifennwyd o'r blaen, addysg I ni'r ysgrifennwyd hwynt, fel trwy ymynedd a diddanwch yr ysgrythyrau y gallem cael
gobaith. Yr ysgrythyrau yma, o'r dechrau hyd y diwedd, dyna le mae'r gobaith. Yr ysgrythyrau yma sy'n llawn o'r arglwydd Iesu Grist. Hyd yn oed yn y Genesis yn y dechreuad, yr cyfan oll trwy y Beibl yma, yn canolbwyntio yr arglwydd Iesu Grist fel gwaredwr. Dyna felly, yn gyntaf oll sydd rhaid i ni wneud. Ac dyna beth sy'n bwysig i ni fel teuluoedd, bod ni'n troi at y gair, yn chwilio ac yn gwybod bod presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist gyda ni trwy y darlleniad. Nawr, ni'n gwybod fod genedigaeth yr arglwydd Iesu Grist, fel o'n i wedi darllen, yn y ddawallan wyalen o giff Jesse a blygurin ydi fo'i wraiddef a'r ysbryd o'r arglwydd a orffwys arno ef. A thyrchefn yma Eseia yn dywedid, fe fydd gwreiddi'n Jesse, ar hwn y gyfyd i lywodraethu y cenhedloedd ynddo ef o gobeithia y cenhedloedd. Dyna beth sydd eisiau ar y genedl. Ynddo ef y gobeithia y cenhedloedd. Dyna wlad hyfryd fydde Cymru i ni, y prynhawn yma. Fydde gobaith Cymru yn yr arglwydd Iesu Grist. Ynddo ef yn yma, y gobeithia y cenhedloedd. Mae'r Cymraeg yn arbennig fan yma, ac yn ni'n gael yn yr adnod nesaf, a Duw y gobaith. Felly, ynddo ef, sef Crist, y gobeithia y cenhedloedd, a Duw y gobaith. Yn adnod 13 o'r benod yna. A Duw y gobaith a chyflawn o bob llywennid ac yn y blaen. Dwi'n ni'n cwrdd ar llywennid yna nes ymlaen. Duw y gobaith felly. Ni'n sicr daw Duw y tad i hwn, achos mae'n cael ei gyfeirio yn 5 adnod o'r benod yna. A Duw yr ymynydd a'r ddiddanwch, a roddo i chi syniad o'r un peth tuag at eich gilydd yn ôl Crist Iesu. Ac wedyn yn y 6 adnod, fel y gallwch yn unfryd o un genau o goneddu Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Felly dyna ni'n y 2 adnod na ni'n cyfeirio ato, y gobaith yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, a Duw y gobaith. Yn ble mae ein gobaith? Ble mae'ch gobaith chi y prynhawn yma? Bob un ohono ni sy'n yma nawr, o'r ifancau i'r hynna. Ac efallai rhai sydd yn gwrando o prynhawn yma. Mae gyda ni adnod yn cyntaf 4, y drydydd adnod, benod cyntaf. Bendigedig fydd o Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ar hwn yn ôl ei fawr drigaredd, a'n hadgenhedloedd ni i obaith bywiol. Gobaith bywiol felly, trwy at gyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Y gobaith felly yn y Crist yma, yn ei atgyfodiad. Gobaith yng Nghrist y gwreiddyn o Iesu, yng Nghrist oll a ddiwydion Duw yn yr Hen Testament ac yn y Newydd, yn wir yn y Newydd yn ie ac amen yn yr arglwydd Iesu Grist. Ych chi'n gweld i'r Iddewon o'n nhw'n edrych ymlaen at ddyfodiad y Crist, fel y cenhedloedd yn edrych nôl ar ei ddyfodiad. Ac i'r Iddewon dyma'r neges ac yr wyf yn dywedid, wneith i'r Iesu Grist yn weinidog i'r enwaidiad, mwyn gwirionedd Duw, mwyn cadarnhau ar addewidion a wnaethbwyd i'r tadau. Ac i'r cenedloedd, ac fel y byddai'r cenedloedd o goneddu Duw am ei drigaredd, fel y mae'n ysgrifenedig, am hyn y cyffesaf i ti ymlith y cenhedloedd, ac y canaf i'th enw. Felly, y gobaith sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist, ar hwn ôl ei fawr drigaredd, yn hadgenhedloedd ni i obaith bywiol. Beth felly eto yw y gobaith yma? Ni gafod yn sicr yn hwn y prynhawn yma.
yn iddo ef y gobeithio cenhedloedd, yn had ein harglwydd Iesu Grist, ei holl fendithion ynglwm yn rhigaredd Duw. Cyfiawnhad yma ynglwm ac atgyfodiad Crist. Yng ngwreiddi'n Jesef, ac yn y dydd hwnnw y bydd gwreiddi'n Jesef, ar hwnna arwydd, a saif yn arwydd i'r boblwydd, ac ef yr ymgais y cenhedloedd a'i wrthwysfa fydd o goniant. Dyna y gobaith a'r gorffwysfa yn y gogoniant yma. Chi'n gweld bob un ohono ni'n yr un fan. Does yr un gorffwysfa yn bosibl i ni trwy weithredoedd. Meddes ei eto, eithir ydym ni oll megis peth aflan ac medgis brotiau bydron yw ein holl gyfiawnderau. Does gyda ni'r un gobaith o mewn ein hunain. Os rhywun y prynhawn ddim yn cydnabod, ddim wedi dyfod i adnabod Iesu Grist. Does gyda chi'r un gobaith mewn unrhyw beth arall. Bratiau bydron yw ein holl gyfiawnderau, medde Eseia. Ond ych chi'n gweld, mae'n y ffordd yn y Duw y gobaith. A dyma eto yn yr Ifeiniad, a Duw y gobaith, a'ch cyflawn o bob llawenydd a thagnefedd gan gredu, fel y cynyddwch mewn gobaith, trwy nerth yr Ysbryd Glan. Ni am ddelio gyda nerth yr Ysbryd Glan yma hefyd, nes ymlaen eto. Felly sylfaen y gobaith yma sydd yn y mab, yn y bachgen bach yma, ni wedi clywed gymaint amdano fe, ni'n sicr canu cyrolau gyda'n gilydd amdano fe, wedi cael ei eni. A sylwch ar rai pethau ddigwyddodd. Yn gyntaf oll, y bugeiliaid. Mae'r angel yn dyfod atyn nhw, chi'n sicr yn gwybod yr adnodau yma. A'r angel y ddywedodd wrthynt, na gofnwch, canis rwyf yn mynegu chwi newyddion dal y wenydd mawr, yr hwnna fydd i'r holl bobl. Canis ganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist, yr arglwydd, ac ni'n clywed wrth y neges yn ralliaws o nghylion, gyda'r angel yma, yn moliannu Duw ac yn dywedid gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd i ddynion y wyllus da. Y bugeiliad wedi cael yr ofn yma, wedi cael y neges yma, a'r frys ni'n sôn am lawr i Bethlehem i weld. Wedi gweld mae'r bugeiliad yma'n dyfod nôl, a neges gyda nhw. A'r bugeiliad y ddychwelasant gan ogoneddi am olian i Duw, am yr holl bethau y glywsent ac y welsent fel y dywedasid wrthynt. Y bugeiliad felly, a'r yngylion yn un cor yn moliannu Duw am y baban bach yma gas i eni. Ac wedyn y doethion, fan welsant y seren llawenychant a llawenydd mawr dros ben, a pan daethant i'r tŷ a welsant y mab bychan gyda mair ei fam, a hwy ysyrthiasant i lawr ac a'i haddolasant ef. Meddyliwch am y doethion yma. Ni'n pwysig, ni'n gylluog, wedi dod ar anrhegion yma, ond beth maen nhw'n wneud o flaen y baban bach yma yw syrthio i lawr a'i addoli ef. Felly, ynglwm y llywenydd y moliannu yma, fe welir eto arwydd ac awydd i addoli y mab bychan yma. A dyna beth sydd yn anfodol y prynhawn yma. Dyna'n gobaith ni fod ni'n gwybod bod ni am addoli Iesu Grist fel Duw. Ac mae'r gobaith yma, medde
y gair trwy nerth yr ysbryd. Nawr, nôl eto at Eseia am funud, sylwch ar y geiriau yn y darlleniad unwaith yn rhagwr, gogoneddi Duw, trigaredd, ymlawnhewch, molwch, wedyn y gobaith. Felly mae'r cyfan ynglwm yn y gobaith sylfaenol yma, bod ni'n gweld y trigaredd rhyfedd ein Duw ynddo fe, bod ni'n ymlawenhau yn y gwirionedd, bod ni am foli ac wedyn ni'n cael y llwyr gobaith yma trwy waith yr Ysbryd Glan. Yn y gwreiddyn yma, yn niw y gobaith. Beth yw yn ymateb ni felly i'r Crist yma? Wel, ni'n darllen yr adnodau yma yn Efengyl Ioan, darllenau ond un o'r adnodau i chi. Fel yr anrydeddau pawb y mab, fel y maent yn anrydeddu y tad. Ond hwn nid yw yn anrydeddu y mab, nid yw yn anrydeddu y tad, yr hwn a'i hanfonodd ef. Y Crist yma felly, yn ymateb ni at yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio, Crist yma a welir yn yr adnodau can ei sef ei dderbyniodd gan Dduw, dad, barch a gogoniant, pan daeth y cyfryw lef ato oddi wrth y mawr y gorol ogoniant, hwn yw fy anwyl fab, yn yr hwn ymboddlonwyd, medd y tad. Dyna ymateb Duw y tad am y gwaith a gyflawnwyd gan yr arglwydd Iesu Grist. Gwaith y groes yma. Hwn yw fy anwyl fab, yn yr hwn ymboddlonwyd. Felly oeddi ni'n fodlon ar waith yr arglwydd Iesu Grist droch bechadur. Yr hyn a fi farw ar y groes mwyn i ni gael y bywyd biwliol yma. Dyna'n gobaith ni, yr hwn y mae y mab ganddo, y mae y bywyd ganddo. Mae'n rhyfedd yn diwedd, so di'r mab gyda ni, y parch yma at yr arglwydd Iesu Grist, a sicrwydd yma, bod ein gobaith ni yn llwyr yn ei waith ef. Gobaith yma am fyddeiant llwyr am ein pechodau ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae y mab gyda chi. Yr hwn y mae y mab ganddo, a mae y bywyd ganddo. Ar hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Mewn marwolaeth, mewn pechod. Ond os ych chi'n derbyn yr arglwydd Iesu Grist ac yn gwybod yn sicr y prynhawn yma, dyma'ch gobaith chi. Y pethau hyn ysgrifennais atoch wi, medde'r gair, yr rhai ydych yn credu yn enw mab Duw. Mewn un ffordd mae mor syml ag yna, bod ni'n credu yn enw mab Duw, sef yr arglwydd Iesu Grist. Fel y gwipwch bod eich wy fywyd tragwyddol. Fel y credwch yn enw mab Duw. Y credu yma felly yn sylfaenol i'r gobaith. A'r gobaith yma trwy gredu y mab Duw. A'r gobaith yma yn rhoi sicrwydd i ni o fywyd tragwyddol. Ni'n darllen yn yr un benod Tor Rufeiniaid 15, allwch chi darllen y benod yma trwyddi, mae'n benod arbennig i ddarllen. Ac yn y bedwaredd adnod ni'n darllen, canis pa bethau bynnag a ysgrifennwyd o'r blaen, addysg i ni yr ysgrifennwyd hwynt, fel trwy ymynydd a diddanwch yr ysgrythyr y gallem gael gobaith. Os ydyn ni'n caru'r arglwydd Iesu Grist, mae'r ysgrythyr yma'n llawn ohono fe.
Felly ni'n troi at yr ysgrythur. Ni'n chwilio a cael gafael am yr arglwydd Iesu Grist yn yr holl addewidion, fel o'n i'n dweud ynghynt, ac trwy y Testament Newydd, y Crist atgyfodedig yma. Chi'n gwybod am hanes wrth gwrs Abraham, ac fel yr oedd ef, fel yr oedd ei ffydd ef, fel yr oedd yr ymateb i holl arwyddion yr arglwydd Dduw tuag ato. Ac ni'n darllen am Abraham bod e'n credu ac yn gwybod beth oedd iddo fod, credu yng ngair Duw. Felly oedd Duw wedi dweud wrth Abraham beth oedd ei gyflawni, beth oedd ei wneud, a oedd wedi credu yn y gair yma. Ond mwyn ni nai hefyd, i'r rhai y cyfrifir, yr rhai ydy mynd credu yn yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd ni o ferw. Yr hwn a dryllodwyd dros ein pechodau ni ac y gyfodwyd i'n cyfiawnhau ni. Chwilio felly am rhyw ffordd i gyfrhau ein ffydd yma, fel y daeth yr iachawdwriaeth i chi'n gyntaf oll. Yma ffordd y bywhawd chwi y prynhawn yma, os ydych chi yn Grist, pam oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau. Ni'n gwybod wele mewn anwirwydd yn lluniwyd, ac mewn pechod y beichiol fy mam arnaf. Yr unig gobaith felly oedd gyda ni. Ni'n cydnabod ein cymweddau a'n pechod sydd yn wastadol o'n blaen ni, meddai Dafydd. Ond beth oedd y drefn o dragwyddoldeb, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael ar lloer uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 i achub, gwael, golledig, ddyn. Chi'n gweld pam drefnodd Duw y ffordd rhyfedd o achub pechaduriaid, fe roddodd 2 rodd i ni, medda un o'r Piwritaniaid. Y mab a'r Ysbryd Glan. A dyma mae fe'n dweud, y 3 person o'r drindiod yn y mawredd waith o iachawdwriaeth yma, cariad doedd ddiyneb Duw y tad a drefnodd y ffordd yma i'r bywyd. Gras a gostyngneuddrwydd y mab a'i prynodd. Cariad gras a nerth yr Ysbryd Glan a lliogodd i bechaduriaid i gredu ac i dderbyn y ffordd. Fel i chi yn derbyn yr arglwydd Iesu Grist y prynhawn yma. Chi'n Gristion, chi'n ymateb i gariad yr arglwydd Iesu Grist a Duw y Tad. Ond cariad gras a nerth yr Ysbryd Glan a lliogodd i bechaduriaid i gredu ac i dderbyn y ffordd. Chi'n cofio pan oedd Crist ar fi'n gadael y byd, dyma beth fedodd fe, yn rhoi yr Ysbryd Glân i'r disgyblion. Dyna'r addewid oedd gyda yr arglwydd Iesu Grist, pan oedd yn ymadael ar byd yma. Felly a Duw y gobaith a'ch cyflawno o bob llawenydd a thangnefedd gan gredu fel y cynhyddwch mewn gobaith trwy nerth yr Ysbryd Glân. A dyna beth sylfaenol y prynhawn yma. Chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, y gobaith sydd gyda ni chi. Ond beth am gael y cynhyddu mewn gobaith? Ffordd i ni'n mynd i gael cynhyddu mewn gobaith. Medde'r gair yr Ifeiniaid 15 unwaith yn rhagor yr ail adnod. Mewn gobaith, cynhyddwch mewn gobaith trwy nerth yr Ysbryd Glân. Beth all yr Ysbryd Glân i wneud i ni, hyd yn oed y prynhawn yma? Esmwythra pan yn isel yn ddigalon yr Ysbryd Glân. A dywela legdydigaeth ein cylonau ac yn gwneud yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist.
gwaith yr Ysbryd Glân. Ein dyled felly'r Ysbryd Glân sydd fawr. Ein dibyniad arno yn gyson, a'n cariad ato yn eiddgar. Ei berson yn dysga ni fyw yn fel y cynhyddwch mewn gobaith trwy nerth yr Ysbryd Glân. Mae dueddiad wrth gwrs i anghofio'r Ysbryd Glân ei waith. Mae yna dueddiad efallai hyd yn oed i anghofio am Duw y Tad. Troi at yr arglwydd Iesu Grist. Ond eto i chi mae'r tri yn un. Y mab, y Tad, y mab a'r Ysbryd Glân. Cyfan oll yn y gwaith yma o achub dynol rhyw. Nawr, cynhyddu mewn gobaith. Mae hwnna'n sicr yn hanfodol i ni y prynhawn yma. Cynhyddu yn y gobaith yma trwy waith yr Ysbryd Glân. Ansicrwydd efallai'n cael ei daflu allan. Mae yna ansicrwydd. Mae rhaid ni fod yn iawn yn hyn i'n sylweddoli bod angrediniaeth yn gallu dyfod i fewn. Torri ar ein traws ni, yn ein gofidiau ni efallai. Felly mae'n hanfodol bod ni'n troi a gofyn am ddylanwad yr Ysbryd Glân yn ein calonau ni i ni gael cynhyddu yn y gobaith yma. A mae'r cynlyniadau rhyfedd i chi'n gweld pan bydd y gobaith yma'n cael ei gynhyddu. Ni wedi darllen llawer i lead yw y gobaith a'ch cyflawn o bob llawenydd a thangnefydd. Ymlawenhau ni gael yn y ddegfed adnod. Ei glodfori ef, moliant yr holl cenhedloedd o'r holl bobl. Y gwreiddi'n jes yma, ynddo ef y gobeithio, y cenhedloedd, a'r cyfan sy'n dod allan o'r sicrwydd yma. O'r gobaith yma, sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly fel unigolion, beth sydd eisiau arno ni, efallai yn fwy na dim, i ni gael profi nerth yr Ysbryd Glân. Beth sydd eisiau ar yr eglwys yn ein gwlad ni heddiw? Profi nerth yr Ysbryd Glân. Ni'n canu'n aml yn dyn Ysbryd Sanctaidd disgyn o'r ucheldir glân, nes i'n calon esgyn yn adfywiol gan. Arwain yn ysbrydoedd i fynyddoedd Duw, darpor yn o'r gwleddoedd wnaant i'r enaid fyw. Dangos i ni'r llawndir ynddo ef a gaid, dangos i ni'r gwactir heb rinweddau'r gwaed. Ysbryd Sanctaidd dangos i ni'r Iesu mawr, drwy gynef yn agos, agos yma nawr. Felly, gweddio am i'r Ysbryd Glân i ddisgyn, i arwain yn ysbrydoedd ni i fynyddoedd Duw fel fe'n canu fan yma. Y llawndir yma sydd i'w gael, dangos y gwacter hebddo. Yr Ysbryd Sanctaidd yn dangos i ni'r Iesu mawr, drwy gynef yn agos, agos yma nawr. Felly dyna awydd chi prynhawn yma wy'n siŵr. I ni gael y gobaith yma i gael ei chynhyddu gan yr Ysbryd Glân. I ni gael fwy o lawenydd yn ein calonau. I ni gael fwy o fywyd yn ein gweddio. Fel unigolion ac yn ein cwrdd gweddi. Cael gwaith yr Ysbryd Glân yma i ni gael llawndir o'r cyfan oll yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna un cwestiwn wrth gwrs i ofyn ar ddiwedd fel yma. Beth sydd o'n mewn i fel unigolion? Beth a ddymunwn? Beth i ni'n feddwl am nerth yr Ysbryd Glân fan yma? Oes gyda ni awydd am yr Ysbryd Glân i ddyfod? Oes gyda ni awydd am nerth yr Ysbryd Glân yn ein plith ni? Neu oes gyda ni ryw fath o ofn efallai am waith yr Ysbryd Glân? Mae yna berygl i'r eglwys i fod yn gysurus gyda'r status quo yma, yn ofni ryw newidiaeth,
y newidiaeth a ddigwydd i ni fel unigolion. Fe fydd yna newidiaeth, rhyfedd yn fel plant i Dduw. Fe fydd yna fawr gynhyddu mewn gobaith, mwy o frwdfrydredd, mwy o golli'r ansicrwydd yma sydd yn gallu llosgi ni, mwy o'r angryduniaeth yma sydd yn gallu dyfod i fewn. A mae ein sefyllfa'n hunan yng ngolw Duw y Tad, bod ni'n cydnabod ac yn gwybod yr arglwydd Iesu Grist. Ti yw Crist, mab y Duw byw, meddech chi. Chi'n cydnabod hynny ac yn gwybod hynny trwy waith yr Ysbryd Glan. Ac felly ni'n gofyn am ragor o waith yr Ysbryd Glan. Beth all ddigwydd? Yn sicr, fe fydd yn ffydd ni yn fawr gynhyddu. Mwy o frwdfrydydd, mwy o lawenydd, mwy o awydd gweddio, cwrddau gweddi yn llawn. Fe fydd yn ffrindiau, efallai yn sylwi fod y newidiaeth rhyfedd wedi digwydd i ni, ac efallai yn cilio o ddiwrthon ni. Fe fydd yna erledigaeth ar yr eglwys. Mae'r eglwys yn gysurus. Dyw'r byd ddim yn ei llawer o sylw o'r eglwys. Wy'n sôn am yr eglwys sydd yn cyffesu'r arglwydd Iesu Grist fel gwaredwr. Ond i chi'n gweld, ni'n darllen yn llyfr yr Actau, yna'r eglwys trwy holl Jwdea, Galilea a Samaria, a gawsan heddwch ac adeiladwyd, a chanrodio yn ofn yr arglwydd ac yn diddanwch yr Ysbryd Glân, hwy a amlhawyd. Yn Saesneg, multiplied. Dylanwad yr Ysbryd Glân felly ar yr eglwys. Mae'n y berygl i'r eglwys edrych tu allan a gweld yr holl bechodau tu allan. Ni'n gwybod fod nhw yna. Ond mae eisiau'r eglwys yn awr i sylweddoli hefyd fod barn Duw ar yr eglwys ac i droi at y Duw yma, y Duw y gobaith. Y gobaith yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A trwy drigaredd ein Duw a'n tad ni, hwy a amlhawyd. Yr eglwys yma, mae'r Actau yn sôn, yn cael y diddanwch yma, y cysur yma, yr esmwythra yma, a'r cyfan yn dod trwy waith yr Ysbryd Glân i ni gael dod yn ymwybodol o'r cariad rhyfedd yma sydd gada'r arglwydd Iesu Grist tuag ato ni yma. Yr arglwydd Iesu Grist ar ddeheulaw Duw. Mae'n disgwyl ac yn gwrando ein gweddiau ni, a mynd i weddio arno fe, ac i droi ato fe, ac i chwilio am gariad dwfwn tuag ato fe. Chi gweld, rhaid ni byd o meddwl am wendid ein ffydd ni, ond meddwl mwy am y gwirionedd am Dduw. Y perygl yw dweud fod gyda ni ddim ffydd, dim digon o ffydd, i edrych o'n mewn i o hyd, ond i edrych tu allan am y gwirionedd am Dduw. Dibynnu'n llwyr no ef a iair. Ac hefyd wedyn yn rhoi gogoniant i Dduw. Chi'n cofio y saint yna yn llyfr yr Hebreaid? Ffydd yn wir yw sail y pethau yr ydys yn ei gobeithio, a sicrwydd y pethau nid ydwyt yn ei gweld, o blegu trwyddi hi y cafodd yr anuriaid a'r da. Chi'n gweld, meddyliwch am Abraham. Oedd pethau'n edrych yn amhosibl, ond oedd e ddim yn gweld hynny. Oedd e'n edrych ar sicrwydd oedd gyda ge am air Duw. A'i orchymynion iddo fe. Felly ei ffydd ef oedd sail y pethau o'r oedd yn gobeithio.
Beth yw ein ffydd ni y prynhawn yma? Yn ffydd yn wir yn sail y pethau rydys yn ei gobeithio, a sicrwydd y pethau nid ydys yn ei gweld. Y pethau ni ddim yn gwybod, hyd yn oed am y fori. Os gyda ni sicrwydd am y pethau yna, gan wybod bod Duw yn arglwyddiaethu ar ein bywydau ni ac am bob cam i ni'n cymeryd. Cristion anwyl y prynawn yma, chi'n credu yn y gwirionedd yma. Llawen hawch yn hyn yr ydym yn credu yn yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd ni o ferw, yr hwn a dryddodwyd dros ein pechodau ni, ac y gyfodwyd i'n cyfiawnhau ni. Dyna waith yr Ysbryd Glan yn eich calon chi. A dyna'r Ysbryd Glan all rhoi sicrwydd mwy i ni, yn cryfhau ni yn ein ffydd. Yr rhaid ddim yn credu yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd ni o ferw, yr hwn a dryllodwyd dros ein pechodau ni ac y gyfodwyd i'n cyfiawnhau ni. Dyna waith yr Ysbryd Glân. Felly, Cristion anwyl y prynhawn yma, i chi'n sicr o hyn yn ydych chi, bod Crist wedi atgyfodi o feirw, yn credu yn hyn, yn credu ma'ch gobaith chi yn unig sydd yn y gweredwr yma, maddeuant pechodau. Yr Ysbryd Glân wedi gweithredu yn eich calonau chi. Calonau caled oedd gyda chi o'r enedigaeth, ond yr Ysbryd Glân wedi arfywio'r galon yma. A dyna'r un Ysbryd Glân all roi'r cysur a'r llywenydd a'r sicrwydd am y dyfodol, a'r sicrwydd hefyd sydd yn cynnal chi i weddio. Faint ohonoch chi sydd wedi gweddio am flwyddyn gyfan mae'ch plant? Blant eich plant. Rhieni efallai. Gŵr, gwraig y gŵr. Wedi gweddio dros y flwyddyn. Efallai heb weld ateb gweddi. Ond trwy y gobaith sydd gyda ni, cadwch chi weddio. Gweddio am waith yr Ysbryd Glân trwy ein teuluoedd ni, trwy'r eglwys yma, trwy y gweinidog sydd yn cyhoeddi fan yma, trwy bob gweinidog sydd yn ffyddloni'r gair. Byddwn ni gyda'n gilydd, efallai, os gewn ni flwyddyn arall, ar ddiwedd y flwyddyn, byddwn ni'n gallu dweud gyda'n gilydd, mae Duw wedi gweithredu mewn ffordd rhyfedd, hyd yn oed i'n cenedl ni. Duw y gras felly, a Duw y gobaith, ein tad, yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gorffennwn trwy ganu ymyn 525. 525. Wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadu ryw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onis caf. 525.
Nawr byddai'r ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glan, aros gyda ni o'r awr hwn, hyd yn oes oesoedd. Amen.